Aphrangsi korte ingjir lapen donrap lapen kethe kebit kadokave atum aphan sitame AKJN ahin pen suri suri kardom pajir-iklo. Kardom. Pini nangtum pen neli ne kachethan pon rapji, mate kachethan pon kangtung alamthe ke lake tangka. Laso tangka ko-anlo pulote labangso tangka lake 200, mate 200. Lasi nangtum ladak thek pon longlo, la tangka 200. Labangso tangka ilitum duruppo lapu dei. Duruppo labangso tangka ilitum varchorpo. Tame laso tangka varchor tame laso tangka a-value nangkomji ma? Don marli atum, labangso tangka durup pen ilitum varchor pen dustbin along varchor do. Pen nahok tame ilitum varchor labangso tangka. Ilitum labangso tangka varchor pen labangso apoisa, labangso 200 value nangkomji ma? Mate 197, 150 lason nangsi komji ma? Kom ke dei. Government pen kethiktang aron ateng pen kadokave abang klung ingsai pamesi labangso atangka 200 monailo. Lapen ladak a-quality tame mesenlo, penang an ke archak unlo. Lang kecham tame archak unlo, lapen kachingsekji a-chance tame penang an komlo. Lasi labangso 200 alo manufacturing damage avetik, mate amenang kachingsek, mate kagos penang pusi chingsek kedo pu arnisi ke. Sitame labangso a-value, mate labangso atangka henonitik ke labangso apoisa ke lake 200 si dopo. Mo rakdak abang lote labang ke kapreklo, labang ke a-value komchetpo. Sitame labangso atangka rak ritik ke nangli jonghele du sitame labangso atangka ke lake 200 si doverpo. Lasi nangtum mathathai mene kopisi laso mene pini poisa le keduret ma pu nangtum mathathai mene. Tebon sitame pini don marli atum pini nangtum pen chethan pon rap ponji aphan ke lake isi a-example si neli labangso atangka ke-enlo. Labangso atangka ke lake aphansi neli isi a-value en-amlo. Tame ton chethan nam sinang monit akai. Penang an amonit atum pinso arlo kethe kebi pupelo, akesar kri pupelo, monit atum akai along akeduk akesung, temptation, kesung kachechak un-e atum penang an dolo. Halatum sungpo, chechak un-edetpo. Alangtum chematha ke, neke pirthe kevang ale avepinlo pusi ilitum penang an atum ke lason kamatha bom atum dolo lapen kamatha tang atum tame dolo lapen kevangjilang kamathajilang atum tame do-olo. Lasi don marli atum, ilitum labangso apoisa asonsi ilitum ining arlo kaike tame ilitum dun nangji. Arnam ilitum aphan ke a-value kapavedetji aphan, lahai kesung, keduk kesung pen ilitum aphan nangpavirdetji aphan le Arnam ke ilitum aphan pirthe along ilitum aphan nangkethip lapen nangkasonse kali. Ilitum pirthe si dokoklo apot ilitum dukpo, sungpo, chechak nangpo. Dei kalima, chechak nangpo. Sitame ilitum ining arlo kaike sitame ilitum matha nangji. Nephan nangkethik abang ke Arnam si nephan, nephan nangthiklo. Lapen nephan a-value pavedetji, pavedetlo ma pu itum kamatha ahut tame ilitum ahut pen men penang an ahut tame ilitum ining arlo dun-ik ke, nephan nangkapinchong abang ke kereng-et Arnam si nephan nangpinchonglo. Apotsi nephan ale kapavedetji aphan le nephan ke lahai akesung, keduk kesung ke nephan nangkethik kali pusi ilitum ining arlo dun nangji. Lasi lason thakthak si ilitum ining chepangtangpo, lahai kesung ke pirthe si kedolo apotsi lahai ke keduk kesung ke vangbompo dambompo tame ilitum abang ining chepathir het nangpo lapen Arnam aphan ilitum ili kero tame la-an sosi si ilitum ro pangtui bom nangpo. Lasi ilitum thihek pen neli non ningje ponpo, lasi neli video tame pajut ponpo, lasi ilitum jonghele duk sung bang jirpo jirpi donrap kadokave monit atum ephan nanglang seletri nanghijim pre ahut tame ilitum ining chepangtang thip pen je Arnam ke nephan nangkapinchong ke ale kapavedetji aphan le nangkethik kali pusi ili ning arlo chibi pen ili ning chepangtang si Arnam aphan ardom nangpo. Lapen Arnam aphan Lahai keduk kesung nangkepi apot tame Arnam aphan ili kachoro tame pinangpo. Ansi monit akai ke nangmanji lapen la-an pen aphisi ili Arnam aphan tame la-an sose closer relationship alang pen kachepha-ok thuji aphan tame ladak pensi Arnam iphan tovar nangthikpo.